si mer erëm op der Gamescom ukomm. Mir hunn grad 9 Auer. D'Gamescom geet eréischt an enger Stonn lass. An jo, ech sinn e bëssen iwwerrascht, well alles voll steet. Relativ scheisse, ne? Sou, e klenge Problem hei. Jo, et ass dat virun eis an dat hannert eis. Also, what the hell? Sou, et geet sou lues lues lass. Jo, dat ass nach virun eis, dat ass nach hannert eis. Also fir den éischten Dag, eisen offiziellen Dag, ass et richteg fucking voll. Also ech hu geduet, gëschter wär scho voll. Sou, mir hunn et gepackt, mir sinn dobannen an et ass einfach nëmmen hefteg wat nach hannert eis lass ass. Et ass einfach nëmmen iwwelst gäil. A lo kucke mer halt wat haut nach hei lass ass. Zwou Stonnen unstoen hu mer et eigentlech gepackt. Witcher 3 T-Shirt kritt op deen zwee do. Ja war einfach heavy. Zwou Stonnen unstoen, zwou Stonnen op der Plaz stoen. Ah ass net geel vu mir. Mee dofir gi mer elo ran an spillen Elder Scrolls Online. Sou, jo, wéi vill Uhr haben wir? Zwou Auer. Ja, mir hunn ongeféier zwou Auer, mä ech hunn nach näischt gepackt. Et ass sou voll hei. Et geet einfach net. Hallo und herzlich willkommen YouTube. Ich bin Commander Krieger und jetzt viel Spaß bei Rabio. Bis zum nächsten Mal. Moien alleguer zesummen, et ass Freiden, ech hunn e bësse verschlof. De Philippe an déi aner si schonn op d'Gamescom. An jo, lo si gaang, lo ass d'Zuch do hannen schonn do, huet bis verkackt. Lo ginn ech mol dohinner waarden an dann hoffen ech mol, dass ech bei Let's Play Together XXL Show do rankommen. Ech hunn zwar keen Ticket kritt, mee déi aner zwee, de Marc a säi Kolleg hunn do awer en Ticket kritt an ech probéieren einfach mol matzegoen an ze froen ob ech mol. Sou, lo si mer hei beim Let's Play Together XXL. Ech hunn hei en Ticket kritt an jo, lo waarde mer datt mer erankommen. Erankomm an lo kucke mer mol erop, lo gi mer hei d'Treppen erop an da geet et lass. Lo si mer hei beim Let's Play Together Event an et ass relativ voll. Dofir ass d'Bün. Wéi der gesitt, hunn ech dat e bëssen net gutt gemaach. Ech hat schued, ech hätt dat gären gehat, datt iwwerall esou Still sëtzen, wéi datt Spiller sëtze kënnen. Mee nee. beim Livestream, beim XXL Livestream. Lo ass fäerdeg, war richteg cool. Bis demnächst. Sou, moien alleguer, haut ass lo dee fënneften Dag wou ech hei an Köln sinn, den drëtten Dag vun der Gamescom, also de zweeten Dag vun der Gamescom, jo mir si Freides, zweeten Dag vun der Gamescom, an jo et ass rëm spéit, well hei am Hotel ass et einfach genial, mir sinn hei halt ënner Gamer an och den Hotelbesëtzer an och déi aner déi de Moment hei sinn, déi Mir schwätzen, mir schwätzen alleguer mateneen, dat ass iwwerhaapt kee Problem, dat ass déck cool. Zwar alleguer op Däitsch, mee ech kann jo alt Däitsch, dat ass kee Problem. An jo, dat ass, dat ass cool einfach mol mat Leit ze schwätzen, déi déi nämmlecht Interessen hunn an déi einfach dat nämmlecht, iwwer dat nämmlecht schwätzen kënnen. Och halt den Hotelbesëtzer oder déi aner, déi och dobausse mat erëm erëm sëtzen, ass e cool, well Déi froen eis, firwat mer, firwat mer Gamer sinn. Si froen sech a mat deene kann een halt diskutéieren, net méi wéi mat den Asozialen heiansdo, déi décke Blödsinn bauen dobaussen. Dat ass halt esou déck, boah, dat ass déck domm do heiansdo dobaussen. Mee jo, si hu, si verstinn eis awer, firwat mer Gamer sinn an dat ass relativ cool. Also ech hunn Hoteller déck gären. Ech kucken och mar, dass D'Hotel lo scho buche fir d'nächst Joer, well et relativ, dat wann ech lo buche méi bëlleg ass an nächst nächst Joer hu se och besser Internet, pardon, jo wann besser Internet ass, dat ass total mega gutt. Jo dovun domadder wat hu ech wunn ech nach ze schwätzen, jo moi also haut war ech beim Let's Play vum also LPT Live XXL do vum Krankenhaus von Sarasa war relativ cool auf opgebaut, mee dass war ass bëssen domm gewiescht, well et waren halt zwou Reien vun jeeweils plus ou moins 2000 2000 Leit géif ech lo soen, an déi eng goufe goufen 10 Minutten éischter erangelooss wéi mär a mär waren schonn relativ fréi do an mir wollten halt fréi fréi do sinn well an den éischten Reien ze sinn ne an déi aner sinn einfach 10 Minutten éischter erangelooss ginn an dat war halt oberkacke well mär dono awer ganz hannen waren also huet eigentlech guer näischt bruet wéi do iwwer zwou Stonnen unzestoen hunn ech bësse kacke fonnt mee an sech war War cool, war halt sou wéi sou festivalmässeg opgebaut, wann elo iergendwéi Billy Talent erauskënnt esou, also sou eng Show sou wéi soll ech soen, jo wéi Billy Talent halt, wann een sou Concert kucken geet, war et opgebaut, net sou richteg wéi eng Show wou d'Zuschauer nokucken, mee sou wéi en Concert halt. War och déi Donuts do, dat hunn ech och e bësse blöd fonnt, well déi Donuts waren do an se wollten sou Pogo maachen, ech wollt matmaachen, awer do waren och halt Gamer, déi dat éischter net sou hunn. Also ech war mat engem anere Kolleg do, deen ech och elo kennegeléiert hunn eréischt elo hei, an jo, dat war relativ. Well mir wollten och mat Pogen goen, well mir all och, also hien an ech sinn déck, déck nämmlecht fannen ech, gell, esou déck komesch nämmlecht, well mir oft Saachen gemeinsam hunn an mir wollten och Pogen goen, awer de Krees huet sech innerhalb vun 10 Sekonnen gebilt an innerhalb vun 10 Sekonnen war en erëm fort, gell. A mir sinn och net duerchgelooss ginn. Mir wollten dohinner goen an jiddereen huet eis déck ungemeckert, Wou gitt der hin? Firwat dréckt dir iech vir? Mir wollten Pogen goen, mir wollten déi aner Leit zerschloen. Mir hunn gesot, Ass alles gaang. A jo, mëttlerweil ass schonn erëm 5 op. Ech komm hei, ech komm hei net fir mëtten ze schlofen, gell. Déi dobausse schwätzen nach ëmmer. Alleguer, de Philippe, de Philippe ass och nach dobaussen, déi aner zwee och nach. Mee säit menger Aktioun vu gëschter wollt ech einfach e bëssen éischter schlofen goen, well gëschter, ech hunn e bëssche vill Mëllech gedronk an da ass Mëllech och, ja, halt e bësse ze vill Mëllech gedronk an do war mer, ja, ze vill Mëllech drénken ass net gutt. An jo, dat war alles. Allez, ciao ciao! Moien a wëllkomm hei beim drëtten Dag vun der Gamescom, de véierte fir mech. An jo, do hues schon direkt de Zuch, also bis dir alleguer. Jo, dat ass mengen ech grad grad opgaange fir 5, zwou, zwou, dräi Minutten. An d'Hal gesäit an sech nach eidel aus, mee hei bei Elder Scrolls Online ass dat schon relativ voll. Si gespannt, ech Schëld hei fir eng hallef Stonn ze waarden. Also 5 Minutten huet eng, also huet sech an an 5 Minutten huet sech eng Rei vun eng hallwer Stonn gemaach. Net schlecht. Sinn ech gespannt wéi laang dat dauert lo hei. Sou, moien alleguer zesummen. Jo, haut war e bësse méi kuerzen Dag. Ech sinn elo schonn am Hotel. Jo, wat hunn ech haut ze zielen? Ech war Elder Squad um spillen, den Online. Richteg gäil, richteg gutt gemaach. Ech war och um 7 Auer schonn do. Ech hu gutt 3 Stonnen do virun der Dier gewaart, fir do richteg gutt bäi ze sinn. Ech war awer eréischt an der fënnefter, sechster Rei. Ah, dat ass net cool. Jo, dann hu si mech erangedüst, mech duerch d'Géigend gequëtscht. Dann war ech ee vun den éischten, déi bei den Elderscode waren. Ech konnt eng gutt 20 Minutten untesten. War richteg gäil. Ech hu puer Quests gemaach, ech hunn een, zwee Levelen gemaach. Ech hunn elo net extra vill vum Levelsystem gesinn, do misst ech am Beta spillen fir do bësse méi laang ze spillen. An jo dono hunn ech dann de Clan JBB getraff, mäin alen COD Clan. Jo hunn ech mat deenen an der Sartone Lounge, war esou eng Lounge vum Sartone, hu mer do bëssen duerch d'Géigend gerelaxt, e bësse mat deene geschwat. An hu se halt Musek gemaach, hu mer dobäi gedanzt an dann hu mer déi déi deen Ament gedanzt hunn eng Roclette gratis kritt, also en Energy Drink hunn déi dann gratis kritt, war richteg gäil. An jo dat war et eigentlech haut vum Dag schonn. Bis demnächst, ciao ciao. Sou, moien hei, de Rabio hei. An jo, ech sinn elo mëttlerweil erëm doheem. Ech hunn d'Videoen alleguer schonn gemaach. Elo bessen, ech hunn d'Videoe schonn alleguer gemaach. An jo, Gamescom an sech war eng risen genial Saach. Ech hunn och vill Leit vun Äech an d'Kommentarer gelies, datt der gären d'nächst Joer matkommt. Also ech mengen d'nächst Joer steet scho fest. Ech maan dat alles an d'Kommentare, also Kommentar an d'Beschreiwung ënnen dran, wéi en Hotel, wéivill e kascht an da kënne mer nächst Joer alleguer zesummen dohinner goen, sou eng kleng lëtzebuergesch Grupp. Ech mengen ech kinn awer net dat gläicht Hotel wou ech dëst Joer war, nächst Joer hunn se och do Internet, kascht 6 Euro fir déi 7 Deeg, also fir eng Woch, dat relativ ok ass. Jo, wat ech lo nach ze soen hunn, wat soll ech als nächst maachen? Soll ech Dingens maachen, weider Let's weider Let's Plays maachen? A wann jo, vu wéi engem Spiller? Oder soll ech och éischter sou Vlogs oder soll ech mol erausgoen, filme goen an iergendwéi sou Aktioune maachen an op der Strooss mat Leit verarschen oder sou eppes? Mee dat lo iwwerloossen ech lo Äerch, dat kënnt mer ënnen an Kommentarer schreiwen. Bis dohin, ciao ciao!